ng mata. Right. Audio Jungle. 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 Okay? Audio Jungle. Nandito po kami sa Balungao Zipline. Oops, wait lang po. Huwag po kayo pupunta dito. Delikado po. Balungao Zipline. Delikado po yan, oh. Yan po yung bundok, oh. Sa likod. Saya po dito. Kaya. Sila Kuya Kulot nasa baba. Kuya Kulot! Isang sigaw naman dyan! Shout out nga pala sa mga kasama.